If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Nice Yaga Channel ang nagapalanga sa imo. Nice Yaga Showtime Drama. Kagkaron, suguro na naton ang Malawig-lawig na ding tinirta sa tiyanggihan ni Lucia, Jack. Pero daw ka tauhay man, wala siyang tibok-tibok. Gani lo no? Mahulat-hulat pagita ko rolos ang pipila ka oras lo Base kon makabalik man to ding duha ka lalaki tong gapangita sa akon lo. Kag may base ko may ideya sila kon di nagapanago subong si Boy Tirador. Oo, do. Ay, kung ako sa inyo nga duha, maghalin na lang kamo diri. Para wala na lang siyang gamo. Ay, kung magbalik to sila diri, Jackie, delikado ka mga duha. Kamay dala to sila nga armas. Ay, abot. Nakulbaan ako sa inyo nga Hindi duha. magpakulba, Lucia. Ari kami. Kung anong himuon nila sa imo, ako yung mga pinsi mo, Lucia. Ano, gay? Kadapidong na makasarang ka pa, ha? Sus, hindi lang ko magsugid, Lantawon mo lang karon Nantawon nga, no? Nantawon ko kung paano ka magdalagan kung ara na sila, Pidong. Ay, hindi Ay, pati kadapidong nga. Joke ko lang na sa imo. Ay, bisan ano pang matabo, Lucia. Hindi ako mag-isol. Rani lo tiano si mo lo. Matinir-tinir pa kita de. Kon malakat na lang talo. Ulat-ulaton na lang ada ya. Te okay lang si Bolos. Basi ko natakaan ka na sa amon dire. Ay, nugay ka na, Pedro, nga. Wala lang sa problema. Basta ka mga duha ni Jackie. Danan nga. Diri na lang ka mo paniaga. Matigaan ko, Jack. Ano chay? Ay ba daw na huya man ko ba? Makaulo ya, Luz. Hindi na mag-uya, Pedro. Wala ka naman huya. Si Lucia bala. Ate, kung nabuin ang ano mo gusto mo, Luz. Ate, okay Dire lang kami maniaga. Ate, anong sudaan na? Abaw. Grabe ka lo ba? Mamangkot ka pa sang suludanon ta ba? Okay lang na chay. Ay, okay lang na, Jack. Okay lang na. No probs. Jack. Ay, Pedro. Yan, nagamudlog ng mata mo. Anong nakita mo? May duha ka lalaki nga nagapagkado diri, Jack. Ay abaw. Basi mo na ining sabat sang katuyuan ta dire lo. Basi sila nang may kahimuan sa pag-ambo sa duha ka tigulang. Hindi ta makano sila. Lantaon na lang karon araw. Malapit na lang sila. Hey, halin na lang ka mo di anay. O kung magpanago ka mo di sa sunod tiyanggi ko. Sige na. Pedro, Jackie. Hindi na chay Wala to na mo di sila chay. Sige na, Luz. Sunod to sa tiyanggihan mo. Ay, abot sa inyo. Ay, sige kayo, matigang pa ko, ate. Nakulbaan gid siya chay Lucia lo. May na siya. Ara, malapit na lang sila, Jack. Ay abaw. Ka mga isog sige tsura nila lo. Manog patay gini sila tao ya lo. Bawa nga isa ka dako-dako nga pagkatao ba? Daw birdogo Ang isa, ate, ang isa, hindi ka bantaban ka dako. Ate ko na man di karon. Ako lang na ang gamay-gamay, Jack. Ay kambala lo Ang importante nga mapasugid tani sila kung di nagapanago si Boy Tirador. Kaya siguro ko, tinaon ni sila ni Boy Tirador lo. Oo, gani. Amo man na ganang isipitso ko, mga tinaw ni sila di Boy Tirador. Ara na sila,
Isyong, sa din ka makanto. Mapauli ko anay mas kubado. Kay kasakit sang tiyan ko. Na, amo na kay isang birthday mo, wala ka nang imbitar sa amon. Sige lang mas kubado. May istorya lang kita sa dasyon. Kay kasakit ka sang tiyan ko. Bahala ka na dira. Oy, sige lo. Ay ano, kadasi ka dulo iyong magdalaga, no? Basi madas maablaw. Siling ko gidaw. Okay. Padayunon ko na lang ang paglakat. Kinahanglan, makaabot ako sa balay ni Catherine. Uy, pagkatapos niya ako ng pamasahe kay Migo Etan, nagpauli lang siya rikta kag wala na naglisin siya sa akon. Siguro, naglaing gid ang buot sang palangga ko. Tungod ka sa lagi dabis ang ginhimo ko eh. Ginlamon gid ako sang sobrang nga selos. Uy, kinahanglan, makapangayo ako sang pasensya sa iya. Maayo lang gani kay nakahingagaw ko pakadto diri. Dala ko ng baston ko. Amoy na nga matultulan ko na lang pakadto sa ilabalay. Kat, patawara ako. Siguro malapit na lang ako. Nabatyagan ko nga malapit na lang ako. Mahinay lang ako. Migo Toy, kamusta? Uy, migunoy-noy. Mayo kay are ka de. Siyempre, kaya ari ka man di mong. Ay, nako. Ngaw. Abi ko anay, makapahuway-huway na ta. May summer class patagali subong. Oo kay hambal ni nanay. Masummer class ta kuno kay para makatuon ta mayo. Grabe si nanay tano. Ngaw. Balaan niya gid. Balaan nga ano. Balaan gid nila nga wala ta mayo gatoon. Ikaw ya guro migunoy-noy Way mayo gatuon. Pero ako, tutom kuya sa pag-eskwela ko. Baw, sana all tutom ba? Abi mi gutoy-toy, kung nagatoon ka, ano bing mga nabalaan mo? Migunoy-noy, ari ho. Kay balo ka bala migunoy-noy nga ang pagpamuhin. Amuin ang ginasiling nila nga tawag ng kalikasan. Ay tuod kami gutoy-toy, amo ng pagpamuhin, tawag ng kalikasan. Oo. Ting utot ya, ano na galing tawag sina? Miss call lang? Okay. Malapit na lang ako sa balay nila ni Catherine. Ari na ako. Ari na yung laportahan. Manuktok ako. Pero antes na, piloon ko na yung akong baston. Kabay pang ari lang siya subong. Butang ko yung iskilid ko. Kadasig sa motor magdalagan. Karon, manuktok na ako. Sali lang. Sinoy na? Lola, ako ini, si Jojo. Jo, ikaw wala na? Ho, Lola. Dali lang ha. Ara ni si Lola. Jo, ari ka man. Lola, ara si Catherine. Ato sa iya nga kwarto. Do kasubo man sadto. Ambot ba siya lain ng pamatyag? Nga. Nagrikta lang to sulod kagina. Way gani nagsapak sakon. Ano abi Lola kay... Oo nga man. Pwede ko bala siya may istorya? Ate sige. Dali lang ha. Kahambalon ko siya.
Sa pamatsiyag ko, may problema gid ang duwa nga ini. Nga hindi sila mag-istorya. Nakita ko nga, bisan bulag si Jojo, pero palangga gid siya sang akon apo nga si Katkat. Ay, sana all ga palanggaan ay. Okay. Arin ako sa CR namon. May tao siguro sa sulod ay. Kay sirado tapos nagasiga ang suga. Manuktok abi ako. May tao dira. May tao da. Uy, siya may nagasabat. Tuk-tukon ko luwat. Hindi. Kalain na siyang pamatsiyag ko. May hangin na nga nagagwa, pero kalain gid, dumagwa gid ang hindi dapat magwa. Hindi, do ka lang alang na ginyaw, dumagwa na gid, manukto kabi ako luwat. May tao dira. Abi ko may tao dira sa CR. Ako anay, kay daw magwa na gid, kalain gid ho. May tao gid sa sulod kay ga siga ang suga. Nado ba niya man? Gaway mo siya nagasabat kalain na gid. Hindi na gid mapunggan. Ara na gid. Hindi. Naghawan man tuod ng pamatsiyag ko. Pero ara ta na nagtinupa sa dilargo ko. Hey, kadabo siyang nagwa. Amo gitugurong nagpasakit sa tiyan ko. Baw. Lo, anong natabo sa imo? Oy, Mayok, ngari ka. Nga do ka ba sa sang buli mo haw? Maano ka de? Makadto sa si Arlo. May tao da. Wala. Nalipatan ko lang niya kagina nga patyo ng suga. Animal ka. Okay. Kataran, Dar. Lola? May bisita ka. Sino? Si Jojo. Hambala nga. Hindi ako magatubang siya. Ha? Nga man. Nagalain ang pamatsiyag ko. Hambala lang siya, Lola, nga ginalupot ko. Ate, sige. Dali lang ha. Abaw, mag-amo na nga istorya. Nagasunggod ganing akon apo nga si Katkat kay Jojo mo. Ay, amo man ko na nga daan kay Miloy ko. Gasunggod man ko sa iya. Basta maakig ko na iya. Haboyon ko na siya sa kaldero. Ara na ako sa dalom. Jo, Lola, nagalain ko ng pamatyag ni Catherine. hambala siya bilula nga. Gusto ko siya may istorya. Importante gid. Ate, sige, dala lang dad ha. Aran ako si Babaw. Ay, ano abi kasi Catherine. Nagbalhin kwarto. Tungod sa may nagsulod diri sa amon. Tungod kami ng lingling diri sa amon. Diri ng kwarto ya sa ibabaw. Mayo lang gani kay si Catherine lang ginlingling ya. Baw ko na akong ginlingling ya. Tapos gitsa kay Miloy ko. Catherine, dai. Lola? Ay, gusto ka ni Jojo may istorya ka importante, God. Ay, hambala siya, Lola, nga. Alang-alang ko. Ay, ano man? Nga no ginhimo, di ko yung sulugon nga duwahaw. Ay, nako, Catherine. Abi, istoryahan dito si Jojo. Importante ko nung ihambal niya sa imo.
Pero Lola, Sige na, istoryahin ninyo ina. Kung ano man ang inyo problema, hindi nyo na ina pagpadugaya. Hambalin ninyo ina. ati ho Lola. Ay, ambot sa mga kabataan, subong. Kabudlay, ispilingon. Bah. Okay. Kinahanglan magbago na kita. O si Pancho ho, nagawali sa pihak. Kinahanglan ipakita naton ang aton matudtod nga pagbago. Ay, ano man, gawali na siya para sa eleksyon. Ang buot ko silingon, baguhon naton ang aton daan nga batasan. Hala, Ang aton daan nga batasan nga daw hindi mapuslan. Magbalik kita sa kamatuoran. Magbalik kita sa aton Ginoo. Hindi kita magpadala sa mga tentasyon. Ang kinahanglan naton subong, amo ang hugot nga pagtuo, kag pagsalig sa Ginoo. Kay ang kaaway, doble ang paggiho. Bosto, kanami lang bala nga mamati kita sang mayong balita, no? Hindi kita magpadala sa mga tentasyon. Ang tao, madamo na sang ginakaabalahan. Gusto matuod. Kung agagani magbugtaw kita, nagakalipat na kita sa pagpasalamat. Amugid eh? Mas ginauna pagani nato ng cellphone kaysa pagpangamuyo. Amugid, Joy Pancho. Kinahanglan, hindi kita magpadala sa mga tentasyon sang social media. Ilabi na gid sang cellphone. Kay, Oy, naguntat siya wali, haw? Naguntat ka, Brad How? dali lang, kay may nag-chat sa akon. Okay. Ay, nako, na ang sakit ng likod ko. Nakapagod talaga galing maglaba. Ang dami ko kasing nilalabahan. Bakit? Ano nangyari sa katawan mo? Eh, sobrang sakit ng likod ko. Halos, Isa lang yung solusyon dyan. Magpamassage ka na. sige nga, tara, samahan mo ako. Para mawala ang pagod at pananakit ng katawan, ipamassage na yan dito sa Syra Blind Massage. Located at Lower Ground Floor, Gaisano Grand Mall, Cabancalan City, Negros Occidental. Mag-relax, magpamasahe sa Syra Blind Massage. Ga, anong natabo sa imo? Kaluya habis ang lawas ko, ga. Tapos, nagasakit pang likod kag ulo ko. Ay, siguro sa sobra na ini nga trabaho. Nabasa pa abi ako sang ulan kagahapon. Ahay, ako man gani balaga. Ginakapoy man ako diri sang obra sa balay. Tapos, nagapaugtas pang mga anak naton. Ay, nagaka-stress ako, ga. Ma? Pa? Nga, hindi ka mo magpamasahe? Magpamasahe? Oo, matuod, no? Mapamasahe kita. Uy, lo, nga nagakuriit ka, ho? Eh, ano abi apo kay nagasakit ang likod kag ulo ko. Tapos nagaalay ang balikawang ko. Nagapalaman ol ang tiil kag kamot ko. Budlay gid ni kon tigulang na ta. Lo, i-relax bala? Ano? Amo na ning ginabatyag ko. Nga daw kaluya na sang lawas ko. I-relax ko pa. Oo, lo, paagi sa pagpamasahe. Hey, ipamasahe? Ay, kasakit sa ulo ko. Ay, nagasakit ang likod ko. Ay, nagaalay ang balikawang ko. Ano ni man, nagapalaman ol ang tiil kag kamot ko. Ginaimsong niya ako. Kulang na ako sa tinulugan. Sa sobrang stress, kaluyas ang lawas ko. Sakit akong massage ko. Sakit. Mapabata o tigulang, matambok man ukon maniwang.
mapadalaga man o konsultero, ilabi na gid kun ikaw pamilyado. Sako sa trabaho, nagabatyagid sang pagpalanakit sang kalawasan mo. Gani, ano pa ang ginahulat mo? Mag-relax na, magpamasahe sa pinakamalapit nga Blay Massage sa inyo lugar. Dali, magpamasahe na. Sa Kabangkalan, yari lang kami din hamdang sa lower ground floor, Gaisan Grand Mall, Kabangkalan City. Gani, magpamasahe na sa Syra Blind Massage. Ito ang mas pinasayang Nansyaga Channel. May kantahan, drama, hugot, at iba pa. Nansyaga Channel, ang nagapanangga sa imo.